Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih zanc naaiv mbuo aengx buangh doic naaiv ช่อง Iu-Mienh. Ih hnoi yie dorh mienh muoz-doic mingh mangc yie zoux dorngx ชาร์จโทรศัพท์. Mbuo nyei โทรศัพท์ แบตเตอรี่ nzengc nor, mbuo dorh daaih ชาร์จ. Liuz mbuo yiem liuh, yiem ndeic, yiem haaix ndau yaac ชาร์จ duqv. Liuz ninh mv aqc oc, nyungc ga'naaiv naaic, sieqv dorn mv baac haih zoux nyei, zoux duqv benx nyei. Yie nongc แบตเตอรี่ domh cie nyei แบตเตอรี่ naaiv naaiv zoux oc. Nyungc แบตเตอรี่ naaiv domh cie ninh mv benx nongc aqv. Domh cie naaic ninh nongc doz camv orqc. Liuz naaiv ninh doz yietv zoqc, yietv zoqc mv maaih camv nor, domh cie mv benx nongc aqv. Liuz mbuo dorh daaih zoux dieh nyungc duqv nyei, mv dungx guangc. Mbuo mingh mangc gaax, zoux daaih ชาร์จโทรศัพท์ hnangv nor naaiv, yietc nyeic naaic hnangv haaix nor zoux. Mbuo mingh mangc gaax oc. Naaiv mbuo mangc gaax ninh nyei jaa-sic maaih haaix nyungc oc. Nyungc naaiv domh cie nyei แบตเตอรี่ aengx caux nyungc naaiv ninh mbuo heuc solar charger controller. Ninh maaih ziex nyungc เซต oc, mbuo nongc mbuov wuov สีฟ้า wuov oc. Naaiv jaax-zinh mv jaaix, mbuo lorz maaiz, ninh jaaix duqv taux baeqv nyic baeqv hnangv oc. Liuz aengx caux naaiv ไฟฟ้า fin, dong waaic mbuo nongc wuov, caux ไขควง. Liuz mbuo lorz nzuqc daaih fietv ไฟฟ้า fin. Liuz yie zorqv yietc zungv naaiv mingh zoux taux, mingh naetv taux ndiangx yietc duqv, longx yietc duqv. Yie nongc naaiv longx, loz-longx oc, benx wuov ลิ้นชักเก่า. Yie zorqv แบตเตอรี่ caux solar charger controller naetv hnangv nor. Mv bung naaiv yie zorqv cie nyei แบตเตอรี่ an, an mv bung. Liuz nqa'haav bung, nqa'haav naaiv yie naetv wuov solar charger controller nqa'haav hnangv nor. Naetv jienv hnangv nor. Jiez gorn mbuo zorqv ไฟฟ้า fin daaih gaatv. Mbuo sueih mbuo oc, mbuo nongc duqv ndaauv mbuo gaatv ndaauv, mbuo nongc duqv nangv mbuo gaatv nangv. Gaatv daaih liuz mbuo aengx fietv yiemc ninh ndopv cuotv. Mbuo gaatv yiemc ninh ndopv. Mbuo gaatv ninh ndopv. Gaatv dongh jieqv, fietv dongh jieqv naaiv cuotv mingh oc. Fietv jieqv yiemc guangc mingh. Naaiv yie nyei ไฟฟ้า fin gu'nyuoz maaih buo diuh. Liuz mbuo nongc zien-zien naaic mbuo nongc i diuh hnangv oc. Liuz mv bung ninh da'mueiz mbuo aengx fietv nqoi ninh ndopv jieqv wuov. Mbuo nongc naaic mbuo nongc i diuh hnangv. Mv bung mv baac hnangv a'jangv wuov bung nor fietv nqoi. Liuz naaiv yie nyei ไฟฟ้า fin maaih buo diuh. Yie nongc i diuh hnangv. Naaiv maaih buo diuh, mbuo zuqc gaatv diuh guangc mingh, zengc i diuh hnangv nor. Mbuo zuqc yietc bung gaatv diuh guangc. Gaatv diuh guangc mingh. Zengc i diuh hnangv, zengc jieqv taux baeqc. Liuz naaiv ninh aengx maaih yiemc ndopv oc. Mbuo aengx fietv yiemc ndopv guangc hnangv nor. Fietv taux gu'nyuoz. Mv dungx gaatv zuqc gu'nyuoz ninh nyei fun-faqv fin oc. Hnangv nor mbuo aengx gaatv yiemc guangc mingh. Mbuo hnangv nor gaatv nyei da'mueiz, gaatv nzengc biei bung oc. Hnangv nor. Mv bung mv baac zuqc aengx fietv hnangv a'jang nor. Liuz mv bung mbuo fietv aengx gauh ndaauv deix. A'jang wuov bung gauh nangv, bung gauh ndaauv. Mbuo ziouc maaih bung nangv, maaih bung ndaauv. Fietv nqoi ndopv hnangv nor. Mbuo gaatv liuz fai-faah fin ziangh mingh liuz nor, mv nzunc mbuo dorh daaih gapv doic aqv. Hnangv nor, mv ndaangc bung yie an แบตเตอรี่ hnangv naaiv. Nqa'haav bung yie an solar charger controller hnangv nor, hnangv nor naetv. Liuz mbuo nongc fai-faah fin, mbuo nongc fai-faah fin daaih daux jaax. Liuz mbuo zoux kuotv daaih hnangv nor, zorqv fai-faah fin cun, cun mbiaangx bung daaih. Mbuo daux taux solar charger controller, huaav bung taux แบตเตอรี่, mv bung taux solar charger controller hnangv nor. Hnangv naaiv. Liuz solar charger controller naaic ninh hnangv naaiv, ninh maaih juqv norm kuotv oc. Ndaangc deix i norm naaiv ninh benx dorc taux solar cell mbu'ndongx แบตเตอรี่, liuz aengx ga'hlen dorc taux หลอดไฟ. Mbuo dorc naaic mbuo dorc mbu'ndongx deix i norm oc. Naaiv mbu'ndongx deix i norm kuotv. Ninh nyei kuotv ninh aengx maaih jienv ขั้วบวก ขั้วลบ. Mbuo dorc naaic mbuo oix zuqc mangc, mbuo oix zuqc mangc nongx. Mbuo oix zuqc dorc ขั้วบวก haaix diuh ขั้วบวก mbuo oix zuqc dorc ขั้วบวก, ขั้วลบ mbuo oix zuqc aengx dorc ขั้วลบ. Mv dungx dorc dorngc oc. Gorngv mbuo dorc dorngc nor ninh mv benx. Ih zanc naaiv yie nongc baeqc mv diuh dorc taux ขั้วบวก, ขั้วบวก naaiv. Liuz jieqv diuh yie dorc taux ขั้วลบ. bung naaiv yie daaux ziangx yaac loh. Jiex daaih yie aengx daaux mv bung, daaux taux battery. Battery naaiv hniev nyei oc. Naaiv ไฟฟ้า finx, ไฟฟ้า finx naaiv ninh maaih baeqc taux gieqv liuz, yie zorqv mbiuv jienv baeqc. Yie longc ga'naaiv siqv daaih mbiuv jienv baeqc bun ninh, bun mbuo jangx duqv. Yie zorqv siqv daaih daaux taux ขั้วบวก liuz yie mbiuv jienv hnangv nor, yie dorh daaih daaux taux ขั้วบวก. Hnangv naaiv, ขั้วบวก, siqv taux ขั้วบวก. Liuz gieqv hnangv nor, dorh daaih daaux taux ขั้วลบ. Hnangv nor liuz ziangx aqv oc. Ninh cuotv nzaangc daaih hnangv naaiv liuz mbuo longc duqv aqv. Naaiv 12.5 โวลต์ naaiv benx แรงดัน oc. Gorngv hnangv naaiv nor benx longc aqv. Liuz naaiv, naaiv benx USB port, mbuo zorqv daaih เสียบ taux mbuo nyei โทรศัพท์, mbuo zorqv สายโทรศัพท์ daaih เสียบ. เสียบ taux โทรศัพท์. Douz bieqc oc, benx aqv. Hnangv nor. Naaiv mbuo zoux ziangx dorngx ชาร์จแบต naaic hnangv naaiv oc. Mv bung hnangv naaiv. Liuz mv bung hnangv nor. Naaiv dorngx ชาร์จแบต naaiv ninh mv aqc oc. Mbuo m'sieqv dorn mv baac haih zoux nyei mv aqc. Da'faanh mbuo maaih แบตเตอรี่รถยนต์ liuz aengx maaih naaiv solar charger controller naaiv liuz mbuo zoux duqv aqv. Liuz norm คลิป naaiv yie zoux dorngx nzengc njiec mbuo naaiv oc. Haaix hnoi haaix zanc maaih ziangh hoc mbuo aengx daaih gorngv waac nziaauc. Mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv yie nyei ช่อง oc. Ih hnoi yie laengz zingh camv.